Ana, Elza. Vrijeme za spavanje. Zli ledeni goblin je začarao princezu. Brzo, Elza, napravi princa, ali ozbiljnog. O ne, i princ je zarobljen. Tko mari za opasnost dok ima ljubavi? Ana, bljak. Ljubljenje neće spasiti šumu. Iskupljena vila zovu u pomoć. Kako se glasa žirafa? Nema veze. Probudile su vilinsku kraljicu. Ona je razbila čaroliju i sve ih spasila. I onda su se svi vjenčali. Čega se igrate? Začarane šume. Princ i princeza... U ovakvoj začaranoj šumi još nisam bio. Bio si u začaranoj šumi? Ček, što? Jesam? Jednom. I to nam nikad nisi ispričao? Pa mogao bih vam ispričati sad, ako... Ispričaj nam sad. Jesi li baš siguran? Vrijeme je da doznaju. Poslije ćemo napraviti snjegović. Ako budu mirne i poslušaju. Negdje daleko, na najudaljenijem sjeveru, stajala je vrlo stara i vrlo začarana šuma. Ali njezina čarolija nije imala veze ni s vilama, ni s goblinima, nego su tu šumu čuvali najmoćniji duhovi na svijetu. Duhovi zraka, vatre, vode i zemlje. Bio je to dom zagonetnog naroda zvanog Northuldri. Jesu li oni bili čarobni? Kao ja? Ne, Elza. Čarobni nisu bili. Samo su lukavo iskorištavali sve darove šume. Njihovi su običaji bili drugačiji od naših, no ipak obećali su nam prijateljstvo. Vaš im je djed, kralj Runard, izgradio moćnu branu da obuzda nabujale vode. Bio je to dar mira. Jako velik dar mira. Bio sam tako ponosan da smijem poći u šumu na proslavu. Samo odvažno, Agnare. Ali nisam mogao ni zamisliti što će se dogoditi. Naš oprez je popustio. Bili smo očarani. I sve nam se činilo čudesnim. Ali nešto je pošlo po zlu. Odjednom su nas napali. Sakri se iza mene. Bila je to bespoštedna bitka. Vaš djed je poginuo. Bitka je razjarila duhove. Pazite! Usmjerili su svoje čarolije protiv svih nas. I tada se začuo glas. Netko me je spasio. Rekli su mi da su duhovi potom iščezli. Šumu je prekrila gusta magla, zatvorivši joj sve prilaze. Te noći kući sam se vratio kao kralj Arendela. Ideš, tata. To je bilo vrhunski. Tko god te spasio, volim ga. Da bar znam tko je to bio. Što se dogodilo s duhovima? Što je sada u šumi? To ne znam, ali magla je još tamo. Nitko ne može unutra. I nitko još nije izašao. Dakle, sigurni smo. Da, ali šuma bi se mogla probuditi, pa moramo biti spremni na opasnosti koje nam prijete. I došlo je vrijeme da ocu kažete laku noć. Ali imam još toliko pitanja. Sačuvaj ih za sutra, Ana. Ti znaš da ja nemam strpljenja. Zašto su nas uopće Northuldri napali? A dali smo im i dar i sve. Misliš li da će se šuma stvarno probuditi? Samo Atohalan zna. A tako što? Kad sam bila mala, mama mi je pjevala o jednoj osobitoj rijeci zvanoj Atohalan, koja ima odgovore na sva pitanja o prošlosti, o svemu čega smo dio. Hoćeš nam je otpjevati? Molim te.
Može. U zagrljaj. U šuškavanje.